Gwydr Alban wedi cychwyn y broses ar gyfer referendwm annibyniaeth newydd. Dyna Nicola Sturgeon yn chwilio am ganiatâd ar gyfer un arall wrth i aelodau seneddol drafod mesur Brexit heno. Mae'n bosib y bydd bobl yr Alban yn pleidleisio ddiwedd blwyddyn nesa, neu ar gychwyn 2019. Mae'r cynnyfforddwr bêl-droed Barry Bunnell wedi ymddangos o flaen llys wedi gyhyddo dros seddariwiol yn erbyn plant yn wynebu cyfuniad o'r 20 gyhyddiad, gyda honiada fod un o'r ymysodiadau wedi cyflawni yn Fwllheli, bydd o'n sefyll ei braw nes ymlaen fis yma. Mae'r Frenhines wedi cychwyn taith baton y gymanwlad ledled y byd cyn gymau flwyddyn nesan Awstralia, gyda daith yn cynnwys Tudluna ledled Cymru ym mis Medi yn cynnwys Port Meirion. Wedi gamerau i ddangos yn gwneud y systemiau gyda'i fus yn ystod buddigoliaeth Cymru yn erbyn Iwerddon. Mae hyfforddwr amddiffyn Cymru, Sion Edwards, wedi gwadu'r capital a'i fod wedi gwneud unrhyw beth o'i le gan ddweud bod yr holl llofodaeth ynglyn â hyn wedi cymryd y sglein o'r canlyniad. Ac mae Adele wedi datgelu ei fod gyda chyfrif Twitter ddirgel gan ddweud wrth bobl mewn cyngerdd yn Brisbane fod ei reolwyr yn ei gwadd ragdydar o'i chyfrif personol a'r ddweud bod yn eithaf cegog. Tywydd capital yn sych dros nos gyda chymysgydd o hail a glawr y ffordd ar Ynys Môn ac yng Ngwynedd Fory a'r tymeredd yn gostwng i lawr i 8. O stafall newyddion global, dyna'r ddiweddar na'r capital, gyda i Sean Pritchard. Capital Weather with paintballwales.com, an amazing day out for friends and family. This is Capital from Global. Hey yo, you ready? Gorsaf gerddoriaeth siartiau orau Gogledd Cymru. Listen up, North Wales. Let's do this. Capital.